Patturu turu, ar ekko dol nuo episode-toi toma sidu bedadongor. Ecche Hajarisora Triratno Buddho Biharot. Ama sidu Andarsora Sorgopuri Mohabiharottun pindu soronot ebak. Senotte jai jukkol gora or. Ei lungondi ama sidu Hajarisora Triratno Buddho Bihar adamo sidu, Sorgopurittun, Sorgopuri Mohabiharottun, Andarsorattun, Burmattun actually iye branch ecche de idu, branch, ikko bottoman tara 26 jon agon. Sittun iyun bekkun Burmattun ecchon bhantegun, tara idu borsabas duribak. Aro ek bojor poredi aro rotation obak. Bottomane do ene 100 ugure agon tara. Nuo guri nuo soromon gora oye aro 40 jon. Sigun ekhono porjonto doro no on, hinitte tarare ana no oi. Te se ama Hajarisora adammo ubasika gune mile aro morot tara bekkune pindu dan dedonni. Ei se tara bhante dagi ecchon pindu grohon guribatte, pindu lobatte ecchon. Bekkune sadhubad do, edekke gurinei ama sidu nuo ekkan, nuo iye, Burmar branch ecche, Burma sittun bhantebo, iye, sangadika gorelli. Te amatte bilinei bekkunotte gom suhobor edekken protisthan. Ama sidu nei, Tripura rajyot hole nei edekken ekkan protisthan, dangor protisthan. Te ekku bottomane je sodo ugure agon tara. Te hajei amatte suhobor bekkune ada odole tara udije sroddha dan aro uje jana dorkar, tarare sombol gorana dorkar. Ecche, tara pindu soron guri hadon ecchon, pindu soron gora. Tara nijosso gari loyon di, gari loi bachchoi tara pindu soronot ejon adame adame. Te ama dayok dayikaguno bekkun uccho uccho gurinei tara pindu dedon, gom lagelloi. Te edekke gurinei bekkune obossoi amar pala krome gurinei tara sidu pindu dan.